Dwi wedi bod wrthi'n clirio'r shed a 'di dod ar draws yr hen fasged 'ma odden ni ddefnyddio i gadw coed tân yn 'i. A dwi wedi meddwl am syniad syml iawn i roid bywyd newydd i fi. A ma'r dringwyr yma i gyd yn rhoi chydig bach o ysbrydoliaeth i fi. A be dwi am wneud ydi defnyddio'r hen fasged yma i greu sylfaen ar gyfer fframwaith, yn union fel dwi wedi gwneud yn fan hyn. A 'dyn dwi wedi defnyddio brige cornus ydi'r rhein, a'i gosod nhw mewn a wedyn 'di plannu clematis bach sy'n arbennig ar gyfer potie, a wedyn chydig o lobelia o'i gwmpas o. Ond dwi isio gneud fframwaith dipyn mwy yn yr un yma oherwydd dwi isio plannu yr pys pêr 'ma yn ddian ydy'n gwni sioe gobeithio mewn chydig o wythnose. Dwi wedi casglu cyll i wneud y fframwaith yn yr un yma oherwydd mae o'n tyfu yma yn yr ardd, ond wrth gwrs fedrwch chi ddefnyddio bambŵ neu unrhyw frige sy gynnoch chi yn yr ardd. Reit, y cam cynta ydi leinio'r fasged. A be dwi ddefnyddio ydi bag sbwriel cryf, ond mae rhaid torri tyllen i waelod o fel bod dŵr ddim yn sefyll. Wedyn, chydig o ddarnau o botiau di torri i helpu fo'r dreiniad, a haen o gompost i ddal y brigau. Mae'n bwysig eich bod yn gosod y brigau efo'r un faint o wagler rhyngddyn nhw, fel bod y ffrâm yn gytbwys a thaclus. Ac unwaith dwi'n hapus efo lle ma' nhw wedi gosod, dwi'n llenwi'r fasged efo pridd a'i wasgu i lawr i sicrhau fod y brigau yn aros yn ei lle. Iawn, 'dan ni'n barod i blannu 'wan, dwi'n meddwl. Be sgenna fan hyn ydi pys pêr. Dwi wedi hau hein nôl yn mis Chwefror. Iawn, mae gennai chydig o nepeta yn fan hyn yn socian yn y dŵr, a dwi'n mynd i roi chydig o hwn i mewn yn efo hefyd, achos mae o jyst yn ysgafnu bob dim. Mae'r hon 'di dechrau disgyn i lawr yn barod. Fedrwch chi weld sut mae'n rhoi yr effaith naturiol i'r fasged. I orffen adeiladu'r ffrâm, dwi'n clymu topiau'r brigau efo llinyn naturiol, ac yn ychwanegu'r brigau tenne hyblyg yma. Nid yn unig mae'r rhain yn cryfhau'r ffrâm, ond maen nhw hefyd yn rhoi rhywbeth arall i'r pys pêr gydio ynddyn nhw. A dyna ni, cwbl sy'n angen wneud ŵan ydi ddyfrio fo'n dda. A dwi'n siŵr wneith hwnna edrych yn ddel mewn unrhyw ardd fechan neu'n berffaith ar y patio.